Афорум аҿы рҽеидыркылеит аҳәынҭқарра иаҵагылоу ауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, абизнес аԥхьагылаҩцәа, хаҭала аҳәса хатәрақәа. Имҩаԥысуа афорум ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны аҳәса наплакыҩцәа 25 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба афорум алахәылацәа ари ахҭыс рыдиныҳәалеит. Ас еиԥш иҟоу афорумқәа рымҩаԥгара акраҵанакуеит агәаанагарақәа реибаҳәара, аԥышәақәа реимадара аус еицуразы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, аиҿкааҩцәа, шәара ишәыбзоураны иаԥҵоуп ҳҳәынҭқарра аҿиаразы аҵак ду змоу аидеиақәа хыҿио, урҭ рнынагӡара амҩақәа ахырԥшаауа афорум аҟны. Агәра ганы сыҟоуп, шәызлацәажәо азҵаарақәа зегьы аԥсҭазаараҿы ахархәара шроуа. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсны аҳәса наплакыҩцәа реиҿкаара иалнаршеит ҿыц зус хацзыркыз анаплакыҩцәа аҵареи азинтә ацныҟәареи рзы алшарақәа раԥҵара. Уи адагьы аиҿкаара иабзоураны абизнесуаа еиуеиԥшым агрантқәа роура аус аҿы ицхыраагӡахеит. Уи алагьы апроектқәа жәпакы аԥсҭазаара раларҵәара алыршахеит. Иара убас аиҿкаара абзоурала 2007 шықәсазы иаԥҵан ажурнал Леди Босс. Иара аусура еиҭах ацыркын уажәааигәа акьыԥхь абеит ҩаԥхьа аҭыҵра иалагаз ажурнал аномер. Мы не только подводим итоги четверти века, мы открываем новую главу, инициируя создание Центра поддержки женского предпринимательства и выстраиваем долгосрочное сотрудничество с российскими и международными партнёрами. Особую благодарность выражаю президенту Республики Абхазия Бадре Зурабовичу Гунба за поддержку нашего сегодняшнего форума. Афорум ахықәкы аԥсуа наплакра аҳәса рнапала аҿиара амҩа ишану аарԥшра ауп. Арахь ааԥхьара рыман зус аҿы акыр инагоу аҳәса. Убасгьы ари афорум асасцәа рацәаҩны иадыԥхьалан Урыстәыла, Ермантәыла, Белоруссиа, Казахстан, Ҭырқәтәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла уҳәа рҟынтәи аҳәса. Дара зегьы иазааҭгылон аҳәса рнаплакра аҿиара уи аԥеиԥш ишахәаԥшуа атәы. Убасгьы ирҳәон аԥышәа аимдаразы ишааз. Агәабзиара шәиҭааит Анцәа ду, Бадра Гәынба, Инна, саҳәшьа Гәынба, иҭабуп сҳәоит, ҭырқәшәала сцәажәар сҭахуп. В Турции есть сотни разных представительских палат, которыми руководят именно женщины. Для меня гордость быть абхазкой, и для меня это всегда чувствительный момент, и я очень рада. Ну, мне хочется сакцентировать внимание ещё на том, что мы братские народы. У нас складывается одна история. Мы бережём мир, мы дорожим им. И самая главная задача сегодня для нас, женщин, как миротворцев, всё-таки делать этот мир намного красивее, ярче и лучше. Но мне хочется, конечно же, пожелать всем участницам продуктивной работы, новых знакомств, бесценного опыта, интересных дискуссий и незабываемых впечатлений. Афорум аофициалтә аартра ашьҭахь иазгәаҭан апанельтә дискуссиақәа. Урҭ зегь темала еихшан: аԥҳәыс лроль аҳәынҭқарраҿы, аҳәса рнапы злаку аус аҿы аҳәынҭқарра аҿынтә адгылара уҳәа еиуеиԥшымыз ажәахәқәа ҟаҵан. Аҳәса рфорум аҩбатәи амш аусура иацнаҵоит мшаԥымза 25 рзы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Резван Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.